Lakh ni atangka vannoi. Nang nat bang dam-i nangning hanglo, akaprek apinso ma chingkiji nangning hanglo. Nephan ke la lakh ni nangtekang oi, nang konat bang dam-i nangning hanglo. Ha ingbodei ta nangning hanglo, ha phangudong nang kadunjui ta nangning hanglo. Nang pen sing kachichur bai ne singvi karong. Ayaya. Ranam rani ta idon itum kachinghon along. Uhu. Run me bochelo nang, kanghon ne penang. Ri do ta non iphan, achar nang chidon klang. Ayaya. Uff, lahai alun ka romantic tik thuke. Ne reng ami thurphrok titi. Alun karjulong anta ne girlfriend aphan chingtungjin titi. Ne ta lun ichir bak lunsi ne girlfriend me shooting dut neng bo. Girlfriend boyfriend kan dut yo. Ahok mata la sor su kopi do eklem punil hu chukol rai na la. Ba, waiting, komat pen do chingki re ni. Chisupik nang call dun vek vek di ko-an bak si chingki un re un ma na. Ba, again waiting. Kopi chonghoi arloso mati la ho. Non batai si. To, to, nang risi moi. Nang risi moi. Hello, baby. Oh, hi, ba, nang ke busy tan bo. Avelo je ba mo ne ik nang e call ti. Eh, coba bi pin le nang ik vek le he. Eh, ti kalang lo, kopi apot lo. Hehe, ne ke mane mana hero pen bon pulo, matha jin lo ke. Ne ke son se hode, to pi kalo nang e call ke? Nangphan chingtung lo ti ko maso ho. Eh, nangphan chingtung thek te he. Kosonsi nang chingtung lang pap la ha? Thek lo ti ho, Karbi romantic lun arju jin jin lun jin jin de mana han chomatha jin jin de lo. Eh, kalang ma, ente chetong nang. Ahok le he, chetong longpo he. Eh, chetong nang sita ne han ke nangpachopik neng de ho. Oi, ti mathari no nang kopi ma choi ke nang e nangning hang ho. Eh, kalang ma to to vang ante ne ne hong ko podak ho hong. Oi, to vangphit po de ho. Eh. Oh yes, jirpi han chetong dam langpo, ye ye ye. Uhu, enjoy, enjoy, enjoy. Ba, laso arleng derpik lang mal ho. Vang melo mati. Po, mana monit ta thela gari ason inglen pik. Nang katuk tuk tame mati ho. Oh, kangho, neng hong nang relo bo ho. Inghong nang de mati nang si pader relo ko. Oh, kangho, ne sera tha nang seng chepa-oi ri noi de. Oi, elo ti ko baba chuchu, to nangji pon noi da. Eh, nangji pon ning ma. Kejui athai ke nang mathang ni lo ti vang un-e lo nang dun da jui dam nang ho. Dante nang japon noi jui dam nang ho. Dante dam na. Da. Baby ne han ke momo nang nam pining de. Jo baby, market ke nang le-etlo, nang kopi ma kejui chongvai noi to. He? Kopi ma ne kechoji ta chongvai long le he. Eh, ti ko mama chuchu chongvai longlo, nang kopi ma kejui chonoi ta. Oh, kachingki me. Nang joine ke ajat ta me klem po ti ne ke ho. Thank you. To, nang kopi ma kejui punoi to, namdam nang chonang to. Ne ke pini ke along tin adokan along pen ta eson son ahormu choji. Kalang ma to to chonoi to, kopi ma nang chui nangning hanglo ko mama cho. Thank you, da chodam nang da. Da, nang kopilo kechopaphrang po ke? Ne ke momo si chopaphrang-i, momo, momo. Eh, to, ta, chodam nang ho da. Da, paphrap nang chingtung onglo ne ke. 3 hours later. Oh, baby, pini theke kejui penang ano di dum ta. Eh, ti juipiklo, nente kecho ong ne pok the bonglong chenlo. Bonglongji te ma ke penang an kecho le na. Momo kecho chingbai ne haidet di. Hai te mati ko nang ema si pokhang ra che. Kai si kecho vele. Eh, lalo, ne kecho ver ma cho un arelo. Koson lonte nang pini kejui ke nang ning samlo ma? Ning kangsam chot ta kali, sampik ah. Ente nephan ta nang chinghon verpo ma? Eh, jangja, oh, eson alam do ti. He? Kopi alam lo nangthan noi to. Itum ke chingki nangnelo bon. Ses, borbad, khotom, gaya, tata, bye bye. Chonghoi lo lapuson ke. Ajat ason ta avelo seta chingki nangnelo bon itum ke. Sorry Jangja. Sorry kalilo so-it lo ho. Kopi asonsi chingki nangnelo mati nangthan tha ho. Nening so-it it so lukluk detlo. Ne boyfriend akimi do ti lasi itum ke chingki nangnelo. He? Boyfriend do? Pute neke pon pen kapachore ke ne lukson lo bo. Ne ke ante koson lo ante ho. Chinine detlo, seta itum ke chingki nangnelo. Ante ne pamo pen ahan hormu nangkapacho lahai hui anam ke ne hang komatlo nangpipo. He? Lahai ta anam nangchipi nanglang pe he. Pipe te nangpo akhi ma. Chuneng isi pen ne nanghan kopi pi ahormu ma nangkenampi lahai poisa nangchipilap neng ho. Ba, Jangja lahai poisa ta nangchehang lang ma. Pilo nangchehang hedetpo, nepo akhi, nepo poisa bank along mesen ne kanghu poisa lahai, ne han nangchipi no. Opeya. Opeya kamali, ningkan hini angbong ne nanghan recharge nangkethapi, ok ahi nangkapacho, choi piri nangkenampi lahai anam nangchipi noi. Kom nai ta lakh ni apar dopo ne nanghan lok nangpacho, lasi la lakh ni atangka nangchipi noi. Opeya, la-an ke ne ke nangpi un-elo Jangja. Nang ne, nangpi ni, nangpipe te nangdam masi longle nahok ta. La lakh ni atangka ne han nangtekang oi, anke nang konat ma kedam ta ning hanglo, ingbo dei dang ning hanglo na. Opeya, lakh ni atangka konat lo ne kelongpo. Eh, Jangja, nang ke chingki me-o mati la lakh ni atangka nangchehang ri noi he. Nangpadam long noi he. Nang ne, nang ne, nang ne khineng sir pakka si nang kaprek apinso chingki di, lakh ni atangka mano, lakh ni. Ba, Jangja ne lakh ni atangka konat lo mati kelongpo. Ne lahai chinine, ne han lakh ni atangka nangtekang oi, nang konat ma kedam dam oi, nang boyfriend akimi along tame chehang oi, tangka nangpi no. Ba, Jangja nang la-an lo he. Eh, la-an lo, nang nangchongthui ke nang ne han, lasi ne ke tangka nangchipi no, choklo ke. Chokdet la, nangpi sobi nangpipe. Nangpipe kamali, phoset na. Nangpipe, kopilo nang ne han nangripo ke. Oh, nang di po mati ekdom paklang ham ning kaita. Ho. Oh, pai kopilo lo ke. Nang si kopi ma nang ne han nangbi nangpaklang tha pote, lahelo nangpaklang lo. Ba, Jangja lake, hele bo Jangja. Hele kali, hele kali, ne tangka vano. Tangka ave ti Jangja ne long ke. Nang boyfriend akimi han tame phone che-call oi, tangka pavan oi, ne nang han ko-an ma nang khoros tangka van oi. Lakh ni atangka. Lakh ni atangka van oi. Nang nat ma kedam nang ning hanglo, akaprek apinso ma chingki nang ning hanglo. Nephan ke la lakh ni nangtekang oi, nang konat ma kedam nang ning hanglo. Ha ingbo dei nang ning hanglo, ha phangudong nang kadunjui nang ning hanglo. Eh, koson lo ne lakh ni atangka kepipo ne long e tangka ave. Jangja han chingki det nangpo bon tangka chipi jok paji mene. Oi, hapu lang ding ra pasi muturi noi la bung lang oi. Kolo ne tangka ke, kolo van oi, van oi, non amat phone che-call ra van oi. Hey, Jangja. Jangja kamali, pi apotlo la hele theklong lok to nang phupar kan lap lama tangka van oi, tangka, tangka. Hey, ko Jangja ne nang han nangchilem chot ke, ne chingki kiti ko nang pensi chingki vet lo hu. Eh, apa mo pen gente boyfriend akimi do pute ante? April Fool. Ne jati ka April Fool aphan ka practice chot hu. April Fool akamali ne han tong fool nangkabonai ma pima ho. Bonai nilo tika Jangja nang han si nangchinghon vet lo hu. Eh, kalang ma, chobai de pin le he. Chobai de pin le tika. Eh, to, to, sorry, sorry, ante tangka ta nangpi nangnelo de, chingki vet na. Uff, so tangka pi jok phlot po. Pi apotlo baby nang e pini ningje ma? He? Oh, ningjeje, ningjeje ti. Kalang ma baby, I love you. I love you too. Pini ke jui ne ning ingsam pik laka. Eh, ne ta ingsam lo. Non ke hem dam nang bo. Nang aling lo, nang jongsi dam nang de dam nang da. Dam te dam nang, hem le dam un-e ho ne ta. Oi to da.